BJP hapang tabuk Tripura hasteo tongo tei hakotor Bharat o bo borokno hapang khai tongo. Aboni yagulo Tipra Motha Greater Tipraland sanmani kwbangma lukurokno sai tongo, BJP bai alliance wngya hwnkhe Greater Tipraland tirwmano omo hai rok. Nini uansukmung bahai? Na, BJP je samani boni kok chwng bono tatal hinmaya. Tabuk chwng nukha entire je chini India o no motamoti BJP party no joto state no borok form khai tongo. Kintu joto state ni bai chini Tripura ni state kintu kisa difference tongo. Chwng je chini Tipra Motha chwng tabuk bisi kaya kho chwng Tipra Motha form khaimani chini TTAADC hapango. Chwng eko prai 2 years rok running wngwi tongna. Hingke ang borok sao je chwng bai alliance ya khai nwng je question o BJP bai alliance ya khai chini mo demand no rwk mai hinwi. Kintu amo hai khe jumla thokai chwng BJP rokno swrai swrai sana muchungo naidi. Tabuk jotoi Tiprasa 14 lakh tongkho, o Tiprasa rokni thani aswk phan tongkho, aswk thansa tongkho je Tripura o jodi Greater Tipraland wngya hwnkhe amo hai national party nini Congress wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun, kuno party no phano party khlainani ya, government form khlainani ya, Tipra Motha rokni, Tiprasa rokni aswk jotole takbo khomota tongkho, and thansa tongkho. Tabuk sitting demonstration salnwi Delhi o cholimani. Obo baksa lukurok sao, bwskang 2023 ni election o naharwi omo hai khlai hwnwi kwbangma leader rokno omo hai khe khai khe phaiwi khomta phaimani yagulo asol agenda, main agenda abo pogwi Tiprasa rokno duka rw hwnmani. Bwskango bubagrano bwswk jora twi bomo hai khe uansuk? Belai kaham kok swngkha. Naidi ang lai thanai je 2018 ni kokno sanai chini INPT rokni borokni je Tipraland demand bongni abo unconstitutional ya, bongni abo constitutional no, chini mo je Greater Tipraland chini mo bo unconstitutional ya, constitutional no, kintu santani difference tongna nangnai. Naidi je somoi 2018 o chini assembly election wngkha Tripura o, a jaga o chini IPFT rok thani kaisa opportunity tongmani je national party rokno kwrak khai romwi chini je demand no chwng bong thani chwng segwi naima khamu. Kintu chwng nukha IPFT rokni leadership rokni bisingo borok dophano hamjakgo kom, rang puisa tei post no hamjakmani besi. Aboni bagwino je 2018 o chini je sujuk tongmani, o sujukni yakni kephlwi chini bongni je demand o Greater Tipraland no borok manliya. Kintu tabuk je Tipra Motha rok je Greater Tipraland demand khai tongmani, abo samni leadership o khai tong, o leadership bo hwnkhe chwng bubagrani, chini soyong kwthang bubagra, bini leadership o chwng mo demand khlai tongo je bubagrano rang bai paimaya, mai bai paimaya, post bai paimaya, kuno bai paimaya, o bubagrani leadership o mo Greater Tipraland demand wngwi tongo. Chwng naidi kwbangma leader, kwbangma bosoro, kwbangma demand twi, kwbangma election phaikhe kok kwbangma riwi amthaikhe khlaikha. Naidi Tiprasa rokni leader rokni bisingo rangni lub tongo, post ni lub tongo, rangchak risani lub tongo, borok kwbangma lub tongo. Aboni bagwi je goal hamani o goal o thang borok sogwiya, lama kwcharokno borok mwnago kwmagwi thango. Kintu bubagra le amo haiya, borokni itihas 184 bosor, 5500, 600 bosor mo Tripura haste bo chini bubagra bosong rajotwo khai thangkha. Chwng nugo tabuk jotoi bubagra bosong Tiprasa rokno kuno dino phano dukha riya kho. Tabukbo mo Tipra Motha o bubagra soyong bubagra bo lead khai tongo, bo kuno dino phano compromise khaiglak, kuno dino phano chini Tiprasa no thokoglak. Bini je demand, o demand no chwng je thwiyasak, je manyasak Greater Tipraland chwng Tiprasa rok logi rinai. Abono sana muchungo bubagra ni leadership o je Greater Tipraland samani kuno dino compromise wnglak. Je somoi Government of India chwng bai black and white o chwng bai kok salainai, chwng aphuru no chwng uansuknai wngna da wngya, abono sana muchungo. Tripura hasteni thwngkhola o tabuk CPIM bo Greater Tipraland no support khaio, Congress bo support khaio, only BJP simi support khaiya. Je support khainai rok bai thinango alliance dongno election ni bagwi? Na, belai hambai je support khainai rokno, Congress wngthun, BJP wngthun. Tamo hinwi borok support khaio, tamo bagwi chini mo je demand, chini mo demand unconstitutional ya, chini mo constitution ni bisingo, aboni bagwino borok saimano je Songbidan saimano borok, Songbidan no manio, abagwino chini mo demand no borok support khaio. Kintu support khaikha mane no je chwng borok bai alliance wngnai, abo hai kuno meaning kwrwi, abo hai kuno line kwrwi. Borok Songbidan no maniwi, Songbidan no saimanwi borok gosikha, borok no hambai ma rio, kintu borok kaham no to kaham no ma hinai, hamya borok no to hamya no hinai bwla. Tabuk chwng je Greater Tipraland sanwi tongmani, o sanmani demand to chwng abo kuno jumla BJP hai khe jumla demand khai tongya. Chini o demand, chini abo illegal demand, abo khe no borok chwngno support khaio. Hambai. Hambai.